Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye bareng si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini Ade ondel-ondel menang lomba 17 Agustusan. Hadiahnya mobil. Waduh, keren bener teman-teman. Penasaran kan teman-teman? Nyok, kita lihat aja nyok videonya. Mobilnya kira-kira dibawa kemana ye? Mal, Jamal, Mal. Wih, Joni. Widih, mobil baru John. Iya dong, boleh menang lomba nih 17 Agustus kemarin. Wih, keren. Jalan-jalan dong. Wah, ayo. Asik, nyobain mobil baru. Berangkat, John. Hore. Ngomong-ngomong kita mau kemana nih, John? Nah, jalan lagi dah. Mau kemana ki? Ke Monas ki? Ayo pokoknya kita jalan-jalan. Asik. Nah, ini namanya alun-alun kota Depok, Mal. Wah, bagus ya, Jun. Wah, kapan-kapan mampir kemari ya. Iya, kapan-kapan deh ya. Nah, kalau ini kita udah nyampe di Taman Mini Indonesia Indah, Mal. Wih, cakep banget ya, Jun. Itu apa, Jun, yang di belakang kok kayak keong? Nah, itu namanya keong mas. Wah, keren ya. Iya, ayo baru pertama kali kemarin nih. Waduh, pantesan ora bener. Maklum, ayo kan anak perumahan, jarang keluar. Ya udah yuk jalan lagi. Ayo dah. Kita udah nyampe di Monas nih, Mal. Wah, keren ya Monas nih. Iya dong. Tapi ngomong-ngomong panas banget ini, John. Beli es apa? Ya udah, iya. Nah, dia napas bener tukang es krim. Bang, beli bang, dua ya. Iya, ini deh es krimnya. Wih, pantai Juni. Wah, udah lama banget aja nggak ke pantai. Terakhir berenang aja ya, berenang di banjiran. Iya, ini pantai Jamal. Keren nih pantainya. Yuk kita berenang ya, John. Ah, kagak ah, udah kesorean. Besok aja ya. Kapan-kapan deh kita kemari lagi. Iya dah. Lagian kan kagak bosalin. Yuk pulang yuk. Ayo.